It's all about you, baby. Croeso i Ysgol Gymraeg Ystalyfera. Cofiwch, olchi'ch dwylo. Dyma chi benderfyniad cadarn o blaid lles plant, lles staff yn yr ysgolion, croesawu'r disgyblion hynny nôl y mae'r ysgol i ddathlu hanner canmlwydd yn dod. A rydyn ni yma yn barod fel ysgol i So wrando I ar told rhieni, you with a smile, it's all about you. When you whispered in my ear and you told Er mwyn croesawu'r plant yn ôl i'r ysgol, rydyn ni wedi bod Hi Mr Evans, uh, just couple o eiliad i dweud diolch am popeth o ti di wneud am fi, Lottie a'r blwyddyn yng nghyfan, um, a pob lwc yn Ysgol Glan Taf. Lottie? Pob lwc yn Ysgol Glan Taf, Mister Evans. Yym diolch am bopeth ti 'di neud i fi a Owain Handley a'r blwyddyn i gyd yym pan o'n i yn Ysgol Gyfun Ystalyfera. Yym fi'n siŵr bydd ein llwybre ni'n croesi unwaith eto nawr bo' fi lan yn Gardydd. Yym a fi'n gwpod taw mas o pob prif ferch a prif fachgen o'dd yn Ystalyfera, fi a Owain Handley o'dd dy favourite yfe achos ni o'dd y cynta. Ni o'dd 'na gynta ni o'dd y prif ferch a prif fachgen gynta pryd o't ti 'na yfe? So yy we'll always be your favourites. Diolch, pob lwc, tara! Helo Mister Evans, Nathan Samuel sy 'ma. Os dwi'n cofio'n iawn, fi o'dd eich prif fachgen cyntaf pan dechreuodd ti yn eich swydd fel pennaeth Ystalyfera. Neges cyflym i ddweud diolch am eich gwasanaeth i'r ysgol dros y blynyddoedd dwethaf a phob lwc yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Helo Mister Evans, Hannah sy 'ma. O'n i jyst moyn anfon neges cloi i ddweud ffarwel a pob lwc am beth bynnag sy nesa. Mae gen i atgofion melys iawn o'ch amser chi yn Ystalyfera a gobeithio bod chi'n gallu gweud yr un peth, felly pob lwc. Diolch o galon Mister Evans am eich cyfraniad ysgubol at Ystalyfera. Pob lwc! Haia Mister Evans, diolch o'r galon am bopeth ti 'di neud i ni ad Ysgol Gyfun Ystalyfera ac yn fwyaf diweddar Ysgol Gyfun Bro Dur a llongyfarchiade ar blynyddoedd llwyddiannus. Phob lwc yn dy antur newydd. Diolch o galon am ddarparu'r holl gyfleoedd i ddisgyblion Ystalyfera, am wastad bod mor parod i helpu ac am eich ysbrydoleth. Pob dymuniad da i chi ar gyfer y dyfodol, a phob lwc. Diolch Mister Evans am ddod â dy weledigaeth, brwdfrydedd ac egni i Ystalyfera. Diolch am yr holl anogaeth ac am edrych ar ôl plant bach swil Sir Frycheiniog. Pob hwyl gyda'r her nesa, bydd colled enfawr ar dy ôl. Ysgubol wir, diolch. Helo Mister Evans, dyma dymuno pob dymuniad da i chi yn eich penodiad newydd. Pob lwc! Pob lwc ar eich antur newydd i Ysgol Glan Taf, Mister Evans. Diolch am y holl brofiadau ces i fel disgybl a phrif ferch yn ystod fy amser yn Ysgol Gyfun Ystalyfera. Mae'r atgofion yn rai melys a rwyf yn wir yn ddiolchgar amdan nhw gyd. Dymuniadau gore i chi am ddyfodol hapus iawn. Hwyl am y tro! A dyma ni, Prif Swyddogion 2016 i 2017, yn ôl i ddweud ychydig o eiriau wrth i ni ffarwelio gyda chi, Mister Evans. Hoffwn ddiolch i chi am eich holl waith dros y blynyddoedd yn Ysgol Gyfun Ystalyfera. Mae'r gefnogaeth rydych chi wedi roi i ni yn allgyrsiol ac yn academaidd wedi bod yn werthfawr iawn, ac yn fwy na dim, bythgofiadwy. Ac yn sicr wedi bod yn blatfform i ni ar gyfer ein gyrfaoedd. Dymunwn pob llwyddiant i chi ar gyfer eich swydd newydd fel Pennaeth yng Nglan Taf ac ar gyfer y dyfodol. Rydym wrth ein bodd i gael y gyfle i gynrychioli ein blwyddyn i longyfarch chi am eich apwyntiad newydd yn ystod y cyfnod digynsail hwn. Rydym hefyd moyn dweud diolch enfawr i chi am eich amser fel prifathro i'n hysgol yn ystod cyfnod mor ddatblygol i'r ysgol. I gredu mai nain mlynedd wedi mynd heibio ers i ni eistedd yn y Neuadd Fawr ar ein diwrnod cyntaf yn syllu lan arnoch chi ar eich diwrnod cyntaf, tybed pwy oedd ar y bigau'r draen fwyaf? Pob dymuniad da am eich dyfodol a gobeithio bydd eich ysgol nesaf yr un mor gofiadwy ac eich amser yn Ystalyfera. Diolch. Haia, Dan Hiscock sy 'ma. O'n i yym jyst moyn rhoi fy nymuniadau gore i Matthew Evans wrth iddo fe dechrau yrfa newydd. O'n i jyst moyn dweud diolch mawr am y holl gefnogaeth i chi a'r ysgol wedi rhoi fi um, yn fy amser yn ysgol ac ers yr ysgol wrth i fi ddilyn fy ngyrfa newydd. Felly, fraint oedd e i fod yn prif fachgen yr ysgol a dymuniadau gorau i ti yn dy yrfa newydd. Diolch. Diolch am yr holl gyfleoedd gwerthfawr, yn yn enwedig y fraint o fod yn brif ferch gynta Ysgol Gymraeg Ystalyfera Bro Dur. Bu'n brofiad bythgofiadwy, gobeithio bo chi'n tymlo'r un peth. Pob lwc yn y dyfodol. Helo, shwmae Mister Evans, uh, Llŷr a Mabli sydd fan hyn, prif fachgen a phrif ferch 2019. Uh, gobeithio bod chi'n cadw'n dda yn ystod yr amser yma. Uh, gair bach cyflym o'r ddau ohono, mi fynegia rannu'n diolch atoch am yr holl bethau rydych wedi llwyddo i gyflawni a chyfrannu at fywyd ysgol yma yn Ystalyfera ers i chi ddod yn bennaeth bron degawd yn ôl erbyn heddiw. Uh, ers i fi a Mabli ymuno â theulu Ystalyfera yn 2013, yn sicr mae'r effaith rydych wedi cael arnon ni fel disgyblion a phobl ifanc a'r ysgol ehangach wedi bod yn un gadarnhaol. Yn ogystal â'ch ymdrechion parhaus a chyson dros y flynyddoedd i godi llais dros addysg cyfrwng Cymraeg. Yn hanes unrhyw ysgol, byddai cerrig milltir penblwydd yn cael ei ddathlu'n aruthrol yn ogystal ag unrhyw ehangiad neu ddatblygiad. Ac eto, fe lwyddoch chi gyflawni hynny yn eich gyrfa yn un ysgol yn unig. Gydag agor ail campws ym Mhort Talbot ag ysgol gynradd ar y safle yn Ystalyfera, byddai neb yn dweud nad oedd yn her. Ond gyda'ch brwdfrydedd a'ch arweiniaeth amrywiol, daethoch i'r afael â'r her enfawr hon a gwelwn teulu Ystalyfera Bro Dur fel mae heddiw. Yr un brwdfrydedd sydd mor amlwg ym mhopeth a wnewch, ac fel disgybl, mae'n wirioneddol ysbrydoledig. Cofiwn eich perthynas gyda'r holl ysgol, boed eich diddordeb yn y Senedd Ysgol, neu'ch tripiau annisgwyl i'r Lolfa, ni anghofiwyd neb. A dwi'n siŵr y byddai'n well gan y bachgen yn y Lolfa gael ei anghofio ar adegau. Braf oedd cael chi fel ein pennaeth yn ystod ein amser yn Ystalyfera, efo'ch cymeriad bywiog, llawn egni bositif bob amser, ac o hyd yn ceisio gwneud yr ymdrech i gynnal sgwrsiau efo ni fel disgyblion, hyd yn oed gyda'ch ymrwymiadau a chyfrifoldebau niferus fel pennaeth. Yn sicr, dwi'n siŵr nad yw Ysgol Glan Taf yn gwybod yr hyn sy'n mynd i'w daro, ond hynny mewn modd positif. Bydd eich cyrhaeddiad yn sicr yn golygu mi fydd trydar, cyfrif trydar yr ysgol yn cael ei uwchraddio i fod cystal i'r un sydd gyda ni yma yn Ystalyfera. A bydd rhaid iddynt mabwysiadu eich hiwmor unigryw rydym i gyd wedi dod i garu yma yn Ystalyfera. Ond ar ochr fwy difrifol, dwi'n siŵr bydd yr ysgol yn gweld eich ymadawiad yn golled mawr, a rydym yn ddiolchgar iawn am yr hyn rydych wedi cyflawni dros y naw blwyddyn diwethaf. Ac felly i orffen, o'r ddau ohonom, hoffwn ddymuno'n dymuniadau da i chi. Mwynhewch yr amser bant, pob lwc â'ch antur newydd yng Nghaerdydd, a gobeithio cawn weld ein gilydd wyneb yn wyneb yn fuan. Hwyl am y tro! Helo Mister Evans, achos bo' chi'n gadel o'n i jyst am ddweud, diolch am fod yn person mor frwdfrydig dros y blyny- blynyddoedd dwethaf. Person trefnus iawn. Am roi cyfleoedd i ni. Os odd problem 'da fi, fi'n mynd i Mister Evans a ma' fe'n sorto fe mas straight away. A fi, a fi. Ac diolch am cael dylanwad mor fawr ar yr ysgol dros y new blwyddyn dwethaf. A athro ffiseg ardderchog. Be? O'n i'n meddwl ni siarad am Matthew Evans. O, y pennaeth? Ie. Ma' fe'n dda efyd ie? O ie. Ond ni'n gwybod bo' chi'n gadel nawr achos chi'n gallu adel yr ysgol yn dwylo ddiogel fi a Iestyn. A ni jyst am dweud pob lwc a da bo am y tro. Diolch. Helo Matthew, dim ond neges fach i ddiolch yn fawr i chi wrth oddi wrthom ni i gyd fan hyn yn yr adran gynradd. I ni'n dymuno pob lwc i chi yn eich swydd newydd yng Nglan Taf. Dyma neges fach oddi wrth ddisgyblion yr adran. Hwyl fawr Mister Evans, hwyl fawr Mister Evans, hwyl fawr Mister Evans, hwyl dweud hwyl fawr. Hwyl fawr! Helo Mister Evans, pob lwc yn eich swydd newydd. Hwyl fawr! Diolch yn fawr Mister Evans. Diolch yn fawr Mister Evans a pob lwc. Gweithgar oedd i fi dweud, dim glam! Ie. Ie. Okay. Hwyl fawr Mister Evans! Hwyl fawr Mister Evans, pob lwc! Pob lwc. Oh, Matthew, ti 'di dal fi eto. Wel, mae'r amser wedi ddod i gweud so long wrtho fi a'r merched lan yn Ystalyfera, Bro Dur. Yy, jyst i gweud bod ni'n gweld eisiau ti a diolch i ti am popeth ti 'di wneud dros y flynydde. Jyst yn gobeithio bydd y merched yn y swyddfa newydd yn edrych jest as glam â ni lawr yn y swyddfa lawr fan 'yn yn Bro Dur a lan yn Ystalyfera. Pob lwc i ti, cymryd gofal a bydd ni'n definitely gweld eisiau ti. Tara Matthew! Helo! Pob dymuniad da i chi Matthew ar gyfer y dyfodol oddi wrth hanner staff Ysgol Gymraeg Bro Dur. Pob lwc! Diolch! Diolch Mister Evans! Hwyl i chi Mister Evans, um, oddi wrth yr Adran Gymraeg yn Ysgol Ystalyfera Bro Dur, dymuniadau gorau i chi yn eich swydd newydd yn Ysgol Gymraeg Glan Taf. Hwyl fawr! Hwyl fawr! Pob lwc i chi! Mister Evans, yn gobeithio ydych chi'n uh, cadw'n dda. Um, jyst hoffe'r adran dyniaethau dweud neges o ddiolch i chi a dymuniadau gore gyda'r symudiad draw i, Clan, i Glan Taf. Pob lwc draw gyda'r City Slickers na yn Caerdydd. Hwyl fawr a da bo. Hwyl fawr. Diolch am bopeth. Hwyl, diolch am bopeth hefyd. Reit, fel cyfadran, Matthew, hoffen ni ddiolch i ti am dy gyfeillgarwch a dy gefnogaeth dros y blynyddoedd, a phob lwc i ti nôl yn Gaerdydd. Ar ran yr adran Saesneg, hoffwn i weud diolch yn fawr am bopeth, a fel ddudodd Shakespeare, rwy'n cytuno fe, um, parting is such sweet sorrow, ond fel Hamlet, your fate cries out. Felly, diolch yn fawr, dymuniadau gorau yng Nglan Taf, a fel dywedodd Milton, Tomorrow to fresh woods and pastures new! Ta-ra! Still recording. That's okay. Iawn. Gaf fi brwsio gwallt? Diolch yn fawr Mister Evans. Hwyl fawr a pob lwc yn eich ysgol newydd. Pob lwc yn eich swydd newydd. Yy gobeithio bod yr amser chi ddim mor cyffrous a beth mae 'di bod yn y blwyddyn dwetha. Dymuniadau gorau ar gyfer eich swydd newydd. Diolch am popeth dros y blynyddoedd. Hwyl fawr Mister Evans. Dymuniadau gorau yn yr ysgol newydd Mister Evans. Hwyl! Helo, jyst neges gloi i gweud diolch am bopeth dros y blynyddoedd, pob lwc yn dy swydd newydd, a hwyl fawr. Tara! Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Tara. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cefnogaeth a'ch cyngor hefyd dros y naw mlynedd diwetha. Um, fi'n mynd i weld colled mawr blwyddyn nesa, um, a mae'r amser wedi mynd yn, yn hynod o gyflym. Um, un peth mathemategol i gadael chi gyda, uh, ni wedi gweithio allan faint yn union o filltiroedd chi wedi teithio dros y naw mlynedd diwetha o Caerdydd i Ystalyfera. A mae'n gweithio allan fel 150,930 milltir. Felly, allwch chi feddwl am hwnna nawr, blwyddyn nesa, faint o filltiroedd byddwch chi yn uh, safio. Felly, pob hwyl a pob dymuniad da. Ta-ra, cariad! Love you, babe! Am gadw'r ffydd gyda'r Almaeneg a deall beth yw gwerth a phwysigrwydd ieithoedd, Danke, nach Glan Taf geht's weiter und ich wünsche Ihnen von ganzem Herzen alles Gute. Diolch. Au revoir et bonne chance. Arrivederci e buona fortuna. Pob dymuniad da i chi yn y swydd newydd. Buena suerte. Merci beaucoup et bonne chance pour l'avenir. Diolch Mister Evans am popeth chi'n wneud dros y blynydde diwetha. Pob lwc yn eich gyrfa newydd. Uh, hwyl fawr wrth yr adran tegach. Hwyl fawr. Diolch. Diolch Mister Evans, mwynhewch. Ta-ra. Anyway, um, diolch i chi am eich cymorth dros y blynyddoedd diwetha, Mister Evans, a phob lwc i chi. Diolch am y cyfleoedd chi wedi cynnig i'r adran i helpu ni datblygu fel adran llwyddiannus ac hefyd i datblygu fel unigolion. Pob lwc. Dymuniadau gorau i chi yn eich ysgol newydd a pob hwyl. Shwmae? Jyst neges bach wrth yr Adran Addysg Gorfforol. Dymuniadau gorau a phob lwc yng Nglan Taf. Diolch. Calon lân, calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, aur y byd na'i berlau mân. Gofyn rwyf am calon hapus, calon onest, calon lân. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Hwyr y bore fy nymuniad esgyn ar adenydd cân, Na'r i Dduw er mwyn fy ngheidwad roddi mi calon lân. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Pe dymunwn olud bydol, chwim a denydd iddo sydd, dolud calon lân rinweddol yn dwyn bythol elw byd. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Wrth i ddiwrnod newydd wario dros y darllen, a dyfri a llethrau dethonglus yr haul. Wyle plant y gwaith ffordd ar hyd eu lwybrau, fel y gweithwyr gynt yn cerdded at eu gwaith. Wrth i ddyfroedd dwfn y twrfa tawel uno, a chyd-lifo lawr y cwm mae doeth o daith. Cymryd cam a dechrau mentro fel disgyblion, dysgu byw gan feithrin cariad at yr iaith. Lleisiau un o'r fesul ar y maes, lleisiau un o hyder ei llais, eiriau o hanes yn drwg dan y daid, yn adlais o'r orffennol, i canu'r dyfodol, yw dysgu gorau dysgu byw. Ceilau'r ffermwyr gyntaf drodd yn dir diwydiant, byd yr haearn, byd y tun a'r pyllau glo. Cyfnod prysur ar y gamlas ac ar reilffordd, gwaith a chyffro mawr yn fwrlwm yn y fro. Erbyn hyn, byr yr olwg o'r gorffennol, yw ddweud a ffont y glew ac yw stryd. Ond mae balchder nad a chwaer am ei gynefin, ar ei chwarae ar ei ymlaen i'ch croesawu nôl i Ystalyfera. Hwyl fawr am y tro! The king is dead. Long live the queen.